Debbarma. Rani. Bela Rani, dakti phai manjak phaina bagwi koinai. Soromoti. Soromoti. Soromoti biko. Binota. Kobita. Dakti. Subholokshmi. Subholokhi. Swapna. Rekha Rani. Minali. Tong. Bachini bumung bo maya. Niren ni bihirok. Tei kaisa sok, oh, tei kaisa sok naiya. Dima. Bijoy Lakshmi. Nirola, bwrwi. Nobolokshmi. Langkana. Junubala. Podini, Podini. Dasukuni bihik baswi Sonju. Lathabari Durga Puja ni upolokhe chwng kisa oro ri rok bakha. Bisiba oro Hindustani tei borok Adibasi rok tongo. Tei borok sari bakha. Tei chini borok no khe chwng rinai bakha tei kombol rok bakha. Obo chini nijini wngwi, chini party ni wngwi chwng baklaikha. O chikon chini samung. Chwng joto sai mano puja o, jotono tongthoklaigo, ri kwtal pailaigo, amai chwng sio. Boni bagwi chwng sai mankha kwbangma borok ri rok paimaya, kwtal paimaya. Bisiba chini Adibasi poribar ni borok rok, BPL, Antyodaya family, borok belai kheno biyalni bagwi ri rok paimaya, abo chwng khnakha. Aboni bagwi oro chini Rematwisa ni onchol ni wngwi tei chini oro Lathabari IPFT ni local committee ni wngwi chwng borokno je chwng mansak borokno chwng kisa ri rok, sari rok, rignai rok tei kombol rok bakha. Hambai.